Mayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabban Yanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. devamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane Migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. paññāsiṃ, ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ประธานสงฆ์คือ พระมหาสุธรรม สุรัตโน และคณะสงฆ์ มาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์ และเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātumahārājikā devā Upanissavesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. หลับตาเบาๆ พอสบายๆ ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายนะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวให้ดีนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายๆ แล้วก็ทำใจให้ใสๆ ใจเย็นๆ ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ใจแตะตรงกลางไปเบาๆ แตะหยุดไปนิดๆ หยุดใจแตะกลางกายนิดๆ อย่างสบายๆ แล้วก็ผ่อนคลาย ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ถ้าใจเราใสๆ ใจเย็นๆ มันจะทำให้เราวางใจได้ถูกส่วน ที่กลางกายได้อย่างง่ายๆ จะไม่ติดบริเวณลูกในตา หรือศีรษะเลยนะ มันจะลงไปในตรงกลางถั่วเลย อย่างง่ายๆ แต่ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ปลือๆ ตานิดหน่อย เหมือนเราชำเลือง ดูศูนย์กลางกายฐานที่ 7 อย่างง่ายๆ ต้องง่าย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ตรงเนี้ยเราต้องทำให้เป็น มันจะกลับตาลปัตรกับงานหยาบ ที่เราเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ในการทำงานเพื่อสร้างบารมี อย่างนั้นต้องใช้ความหยาบ ต้องต่อสู้ ต้องพยายาม แต่ถ้านั่งหลับตาแล้วมันตรงกันข้าม มันต้องง่าย ถ้ายากไม่ใช่ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบาย ใจถ้ายังวางลงตรงกลางไม่ได้ก็ต้องเอาความสบายก่อน ผ่อนคลายก่อน สบายตรงไหนแล้วก็เอาตรงนั้นก่อน เช่นสมมติว่าสบาย ที่ไหนสักแห่งหนึ่งน่ะ เช่นบริเวณเปลือกตาบ้าง จมูกบ้าง ตามฐานต่างๆ น่ะ เราสบายตรงไหนก็เอาตรงนั้นไปก่อน เราจะลงตรงกลางน่ะ ได้ง่ายๆ มันต้องผ่อนคลาย แล้วความรู้สึกของเรามันจะเปลี่ยนไปเลย ถ้าใจเวลามันวางไว้ในกลางกายได้ มันจะหลุดจากหยาบ แม้ตรงกลางกาย เรายังไม่เห็นอะไรก็ตาม แต่ว่าถือว่าเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่มีความเพียร ทำถูกหลักวิชาเนี่ย ใจมันจะกลับเข้าไปสู่ภายในได้อย่างง่ายๆ ให้ไปอยู่ในกลาง บริเวณกลางกายก่อน ในท้องเราก่อน อย่างง่ายๆ เนี่ย เอาตรงนี้ สำหรับบางคนที่จิตหยาบนะจ๊ะ แต่ถ้าเราคุ้นเคยมันก็ไม่ยาก แต่แม้ทำได้แล้วก็ต้องทำซ้ำๆ คำว่า bhāvitā bahulīkatā เนี่ย ต้องซ้ำๆ ต้องบ่อยๆ เนืองๆ ถ้าลูกทำตรงนี้ได้คล่องเนี่ย เท่ากับเรากำชัยชนะในการที่จะเข้าถึงวิชชาธรรมกาย กำความสำเร็จไว้เลยเนี่ย แค่วางใจไว้ได้ตรงกลาง ทั้งๆ ที่ยังไม่ได้เห็นอะไรก็ตาม พยายามฝึกตรงเนี้ย ซ้ำ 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 และเดี๋ยวมันจะโล่งเอง มันจะโล่งโปร่งเบาสบาย ไปตามขั้นตอนของสมาธิ ซึ่งมันจะทำให้เรารักการปฏิบัติ อยากอยู่กับตัวเอง ไม่อยากเสียเวลา ไปในทางที่ไม่เกิดประโยชน์เลย อยากหยุดอยากนิ่งในกลางกาย แม้โล่งโปร่งเบาสบายก็ต้องทำซ้ำๆ ทำซ้ำฝึกซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ จนกระทั่งข้างในมันกลวง มันโล่ง ว่าง โล่งว่าง ใจก็เพิ่มความละเอียดมากเข้า สบายกายสบายใจเพิ่ม เดี๋ยวความสว่างก็มาเอง หรือไม่ก็ภาพของดวงใสๆ บ้าง องค์พระใสๆ บ้าง ก็จะมาอย่างเลือนลางให้เรามีความรู้สึกว่ามีอยู่ มีดวงใสๆ อยู่กลางกาย มีองค์พระใสๆ อยู่ในกลางกาย แม้ยังไม่ชัดเจนก็ตาม ก็ถือว่าก็เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ทำความเพียรเพิ่มขึ้น แม้เลือนลางอย่างนี้ก็ต้องฝึกซ้ำๆ แล้วก็ต้องทำทุกอิริยาบถด้วย เนี่ยฝึกซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ ลูกเป็นสมาชิกเขตในเนี่ย จะต้องเป็นหลักชีวิตให้กับผู้ที่อยู่เขตนอก หาที่พึ่งภายในให้กับตัวเองได้ เพราะว่าอายุสังขารของร่างกายเรานี่มันเพิ่มขึ้น แล้วเมื่อได้ลัวๆ ลางๆ นี่แล้วนะจ๊ะ อย่าไปเน้น อย่าไปเค้น แม้ไม่ได้ดังใจ ให้รักษาความพึงพอใจ ในระดับนั้น เอาไว้ก่อน แล้วก็หมั่นชำเลืองดูในอิริยาบถต่างๆ ที่นอกเหนือจากการนั่งเนี่ย จากลัวๆ ลางๆ ก็จะชัดเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นในระดับที่เรายอมรับว่าการเห็นได้เกิดขึ้นภายใน เช่นชัดเจน เหมือนเราดึงของออกจากที่สลัวมาอยู่กลางแจ้งนิดๆ กระเถิบออกมาสู่กลางแจ้ง แล้วก็ดูไปเฉยๆ นะ แม้มีความชัดเพิ่มขึ้น จาก 5% 10% 20 30% รักษาความพึงพอใจและใจเย็นเอาไว้ให้ดีเนาะ เร่งอย่างถูกวิธีคือ พึงพอใจในระดับที่เรามีประสบการณ์ภายในในช่วงนั้นน่ะ ชัดแค่ไหนเอาแค่นั้นน่ะ แล้วก็ฝึกซ้ำ ซ้ำ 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 อย่าไปเน้น อย่าไปเค้นภาพ ให้ดูไปอย่างนั้นเรื่อยๆ ทำใจให้มันสบายๆ เราคงยังรักษาความผ่อนคลายเอาไว้เรื่อยๆ เนี่ยฝึกซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ ความชัดก็จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นเอง แม้เพิ่มขึ้น เราก็ต้องยังรักษาความพึงพอใจเอาไว้ เท่าที่มีให้ดูนั่นแหละ ถ้าเราสามารถรักษาใจเย็นๆ อย่างนี้ได้เนี่ย ความชัดจะเกิดขึ้นเอง จากชัดน้อยก็มาชัดมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนน่ะ ทำบ่อยๆ ควบคู่กับงานหยาบ เพราะเราจะไปคอยความพร้อมว่าให้งานหยาบเสร็จซะก่อน งั้นไม่ได้หรอก ต้องควบคู่กันไป พอเราทำซ้ำหนักเข้า หนักเข้า เดี๋ยวมันก็จะชัดเพิ่มขึ้น 70% บ้าง 80 90 100% แม้ชัด 100% ก็ยังต้องทำแบบเดิม คือดูเฉยๆ ไม่ว่าจะเป็นดวง จะเป็นกายหรือเป็นองค์พระ ดูเฉยๆ อย่างนั้น อย่าเพิ่งไปเก็บรายละเอียด มีให้ดูแค่ไหนก็ดูไปแค่นั้นก่อน นี่ลูกต้องจำนะ ที่แนะนำเนี่ยต้องจำนะจ๊ะ แล้วก็เอาไปทำ อย่าเพิ่งไปเก็บรายละเอียด เพราะเดี๋ยวเราจะเห็นรายละเอียดเอง ครบหมดเลย มีให้ดูแค่ไหน ให้ดูแค่นั้นไปก่อน ต้องจำนะลูกนะ ต้องจำนะ แล้วก็เอาไปทำให้ได้ มีแค่ไหน ให้ดูแค่นั้นไปก่อน อย่างสบายๆ และผ่อนคลาย อย่าตกแม้แต่คำเดียวนะจ๊ะ ที่บอกไปเนี่ย ต้องผ่อนคลาย เราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เมื่อเราทำผิดวิธี ต้องพร้อมที่จะมาเริ่มต้นใหม่ เมื่อทำผิดวิธี แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างสบายๆ อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันก็จะกลับไปสู่สภาวะนั้นได้เอง การทำซ้ำๆ นี่เป็นเรื่องสำคัญมาก จะทำให้เราคล่องชำนาญและใจติดอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่ในกลางกาย เดี๋ยวความชัด 100% ก็มา มาพร้อมกับความสุข ความบริสุทธิ์ ความชัด ความใส ความสว่าง องค์ประกอบมันก็จะครบเอง คือจะได้สุขกับเฉยๆ คือเฉยอย่างมีความสุข คือใจมันนิ่ง นุ่มเบาสบาย เห็นภาพ มีความสุข จนกระทั่งไม่อยากจะเลิกนั่งนั่นแหละ ความชัด ความใส ความสว่าง ความสุข ความบริสุทธิ์ ก็จะมาพร้อมๆ กัน ตอนนี้เราจะสนุกต่อการนั่ง เกิดมาชาตินี้นี่มีกำไรแล้ว เรามีที่พึ่งภายใน ที่ยึดที่เกาะของใจเราแล้วเนี่ย ที่ทำให้จิตของเราบริสุทธิ์ ธาตุในตัวบริสุทธิ์ พอเราทำซ้ำ ซ้ำ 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 รายละเอียดก็จะชัดเพิ่มขึ้น ภาพก็จะขยายใหญ่ไปเองแหละ จะเป็นดวง เป็นองค์พระ เป็นอะไรก็แล้วแต่จะขยาย และการเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในก็จะเกิดขึ้นเอง อย่างง่ายๆ จนกระทั่งมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ แล้วก็มีความปีติและภาคภูมิใจว่าเราตัดสินใจถูกแล้วนะ ที่เราได้ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง วิ่งเข้าวัดมาสร้างบารมีเนี่ย ใจมันจะเป็นใหญ่ในตัว มีความปลื้มอยู่ในตัว มีความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลย มันอยู่ในตัวเลย มันอิ่ม มันเต็มอย่างนี้แหละ เนี่ยเราฝึกไปอย่างเงี้ย ซ้ำ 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 ให้ใจใสๆ ใจละเอียด ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ นะจ๊ะ Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ ตั้งใจกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตากันนะ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ด้วยบุญกุศล ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาตามระลึกถึง มาตามระลึกถึง คุณของพระรัตนตรัย คุณของพระรัตนตรัย นอบน้อมกราบไหว้ นอบน้อมกราบไหว้ บูชาด้วยดวงประทีป บูชาด้วยดวงประทีป ดอกไม้ของหอม ดอกไม้ของหอม พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่ง ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุด ที่ระลึกอันสูงสุด และสวดมนต์ปฏิบัติธรรม และสวดมนต์ปฏิบัติธรรม บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาวิชชาธรรมกาย เพื่อสืบทอดอายุพระศาสนาวิชชาธรรมกาย ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า และประชาชนทุกคนทั่วโลก และประชาชนทุกคนทั่วโลก มีความสงบร่มเย็น มีความสงบร่มเย็น รอดพ้นและปลอดภัย รอดพ้นและปลอดภัย จากโรคทั้งหลาย จากโรคทั้งหลาย และภัยอันตรายทั้งปวง และภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ไปจนกระทั่งหมดอายุขัย ไปจนกระทั่งหมดอายุขัย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกราย บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกราย อุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต อุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต ให้มลายหายสูญ ให้มลายหายสูญ บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ให้ถึงพร้อมด้วย ให้ถึงพร้อมด้วย ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ คุณสมบัติ ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข และมรรคผลนิพพาน และมรรคผลนิพพาน มีสมบัติมหาศาล มีสมบัติมหาศาล สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ ธรรมอันใด ธรรมอันใด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระเดชพระคุณหลวงปู่ และพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้บรรลุ ท่านได้บรรลุ ขอจงบรรลุธรรมนั้น ขอจงบรรลุธรรมนั้น ขอความปรารถนา ขอความปรารถนา ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆ พระองค์ ทุกๆ พระองค์ จงทุกประการเทอญ จงทุกประการเทอญ Nibbānapaccayo hotu. Nibbānapaccayo hotu. Sabbe sattā Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันหมดทั้งสิ้น ด้วยกันหมดทั้งสิ้น Averā Averā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā Abyāpajjhā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā Anīghā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน รักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป Sabbe sattā Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศลผลบุญ จงมารับกุศลผลบุญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddho me nātho. พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Dhammo me nātho. พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Saṅgho me nātho. พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ด้วยอานุภาพพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์ พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ รวมทั้งบุญบารมีพระนิพพาน มหาปูชนียาจารย์ และทุกๆบุญ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกาย มีความสุขทั้งใจ ให้ปลอดภัยจากโรคร้ายทุกชนิด ให้มีจิตผ่องใส ให้มีใจเบิกบาน รื่นเริงบันเทิงอยู่ในบุญ ให้ครอบครัวเป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีสมบัติจักรพรรดิบังเกิดขึ้นในการสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจักสิ้น ปฏิบัติธรรมสะดวก ให้เข้าถึงธรรมโดยง่าย ให้ได้สร้างบารมีตามติด ติดตาม พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ หมู่คณะและคุณยาย อย่างสะดวกง่ายดายตลอดรอดฝั่งปลอดภัย ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ สาธุ สำหรับการถ่ายทอดสด พิธีเวียนประทักษิณ สวดธรรมจักร นั่งสมาธิ แผ่เมตตา น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ในวันนี้ ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ คณะกรรมการจัดงานขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ครับ สาธุ